Aleluia. Ia le tō nei tai au. A tā lofa ma ofo whātu ia fo i mane mamalo le tātou a inga le nei tai au. Ia, ma lei fo mai e whanunga le leo le nei aso fōu. Ia so mata ngō fie ma le aso o toi whāpopo e le tō e lo soifua se malos. Tātou te whafta ia e ai le lofa ma le anga le lei whasoa le tūa. O ma whai e ona toi taita ina mai e tātou le nei tai au. Le tai au toi fo ina i e le tua si fo i ola fōu. Si fo i malo si fōu mo i tātou. O ma whai e ona tātou toi wheloa i lungo le tātou por kalami pe i ora ma sani ai lewa yaso ma lewa yaso. Ia nei tai au e. Pat fo i le nganga wha taima le nganga wha malo fo i. Au na le tua e na mua i malai nei tai au wa fo i le tātou por kalame pe ona yai le foi ona e foi ele sunga ana nai mo le tato malu tai au me se for sunga fa fingainga pe nglia sunga fiu ia ai mainu ia mo mia le me ai ka kaunga fa malu sia o ka ko kingo ia le tai au ia leo tato o mai foi tasi tato por kalame fa tu ngai no le tai au talo matala ta pena masauni amene. Ia fa fina e tula pa ia mal malo sio ainga le nei tai au le tino keriso ke lava le tafo le lalolangi o lo e mau mai ai le tatou por kalame nei mai mai mo mai ai ia fa talo fati ia te o le nei tai au malo a fo ai lawa maua ia fa tai malo fo lau monia au le foi o tatou iai i le lona fitu o masino le nei tau sanga ia o fai asinga va kele le la o tau sanga le mera o iai nei ia e au foi le ia te tatou ia ona vave foi le tātou amene e au foi ona tātou wa ai anga i fuanga ma meo por kalame leo fata otomai ele atu o le temile nei ia e anga ia o fuanga i fa pena ona fai masini au tu foi le ia tātou nga ka ko ke ola le lalorangi nei awa yele por kalame le atu o uma ona fa atu langa mai po uma ona fa ona plan le atu le prokalame o le lalolangi le nei pe ona e soifua mo tātou wolai. Tāu nei whatalo whātu lo ainga nei tai au le angai mai. Whatalo whātu lau sunga CEO, lau sunga whawhingainga, lau sunga Pastor Mike, whaftai fo i mole noa. Ia, ai me se fo i olunga le tātou TV ke usano. Whatalo whātu fo i tina ia anatongia. Whaftai mafuta mai, ia manisi o le tātou aingo awai mai le nei tai au. Ai manatu le tai au le nei. Le la tātou whanga solo le tātou porkalame. Ia e tu ua lalo atu fo'i ma avatu fo'i selangona e mise fo'i. Tātou te wha maru sia i ala le upo le atua. Ono leo tātou wa ai le vaitaimi po le vaitau le nei. Wa le toe asa se aso ma se wha fitau ni. Amene. O mea wa tutupu ma mea wali e mai. O mea sa e le wa ai mua mua ye. A leo ma kua asu i ala wa ai e temi ne. Amene. Taile ai so vaitaimi. Ina temi sa e soifua ma e tātou wola i penga yengi mea whapea sa kukupu. Ia e awano whapea tu ia te au ia mana vai temi foi no wola i au ia. E mo ina i ei mea. Aile i mbalo losi ke le whapea pe o mea wa kukupu kaimini. Ma tauli o aso ia whapea e whasioke liska ka se kulo. E ke i fo ile le lola ngonga. Pese mea ke ofo ai. Pese mea fo ile le ke le masangi ai. Ai ala sau tanga ai masaua wa ai le temile nei. Pei o se mea noa fo ile le tangata ua. Pe ile la ngona fo ile le manga o e lakwa e fasioki le sikaka fasioki a. E ma fo me fe. Ona ua uma ona ta mau e le tu ele na upa. Ma ua uma fo ina fata o toporo kalame e le tua mo le lalulangi nei. Kau ke fiwala kau ke alo mai mea ia. Kako ke uia ia. Ale ale mea le ta ua vato ia te oel. Amen. Ole an mele tau watu se tātou mta upurta au ni ala le tātou por kalame. Ono ole aunga mare wha amoi moi o le tātou por kalame o lo tātou iai. Ia tātou tatalo ma mātala. Amene. O mea iwa o mai kaimine ngai lunga o le lalolangi ma mea lunga o le social media. Ma leo koe whai ngofi e songi. E ao lano o whape atu ia te oi. Aleluia. Ma le amataino le tātou por kalame le tai au nei leo o tātala no atu mo o amatamata atu. E ise fesili o te fesili ngi ai tātou le au kerisiano le tai au ni whapea. Whamata ua mautu se tātou tāpenanga i whawhi tāuli ua ngai mai. Amen.
Lai whātatau ala o whamtalanga pe o te talo no saoa i a te oe le keusiano. Po tātou o tangata wa whaolaina, po tātou o tangata wa wawai e se mai le lalonaki. Ona, e mānai ale whaalongo, e mānai a fwoi le tufa, e mānai a fwoi le talanoa. Ai o le fesili al whaila unga ia te tātou uma, e mau leo te talanoa atu. Whaamata ua mautu se tātou tāpenanga i whaafitauli wali ani mai. Amene. Ua le asa se aso ma se temi e te wawa ai atu ni whaafitauli watu tupu mai. Ai ke le masangi e mea i roo e fwoi vai keimi. Amen. Ona tātou i loa lea mo tātou taliton wina. E le pepelo le fionga le tua. Amene. E le pepelo le fionga le tua. O mea wa tūsia le fionga le tua. E moni ma wha maoni. Amen. O mea i wa mataona e wa iaku o mai. Amen. Lea wo o mai ame te tonu alo ainga. Lea wo o mai e te tonu alo fale fa fita uline. Ua le ai se kali e maua i le lalonaki. Ua le se kali. Aisea, ua umma foi ona whaaprokalame e lea tua le lalolangi le nei. Ma tātou o le ngofo i le lalolangi. O mea ua umma ona whaaprokalame ina e lea tua. O le lalolangi ngi, e le kau i se le nei. Aleluia. Talo watu lau sunga na nai, tairi mafuta mani nei tai ao. O le ua umma ona tāpena e lea tua le afi e whaavavau, ma kena e whaavavau. Ka ngaka umma la e le afi e whaalongo i lea kua, ma le uska i le mele whaima i lea kua. E kofu i. Amene. Ai o le fisili al whaila unga, po le fisili al tātou porokalame le tai ao le nei ate oi. Talo whaatu le wharitua i ate pora, tai te pora na mafuta mani nei tai ao, hello, wa mai. Ia, al whaatu le whaifi au. Amene. O le vai taimile nei wa tātou iei. O lea wa tātou wa ai atu wa. O lewa maka o nga laka mai le mea lea e valo ia mai e le fionga le tua. Polo po kalame atoa le tua le ta oto tonu le fionga le tua. E leila se isi mea ka kaunga ka ko kaula iai. Ma le se isi mea ka ko ke kuli maka ia. Tātou te wawa aia nga i fuafuanga lewa nga i mai. Ma ka ko wawa ai peia o peia ngō wha makalaku ia o le kele o ka ko por kalame. O le ki a ko menge, o le nguo isala enu. Amene. E te tau ana tātou tuli mata ia le nuo le tua. Ona o ia whātau nu umai a por kalame ia pei ona tūsia i le fionga le tua. Ma le ungo le laulangi le nei. Le lampe e tu umai se fasili whapea i tātou por kalame le tai au le nei. Ua mautu, po ua mautu sa tātou tāpenanga i whawhita uli wanga i mai. Wa silinga tali seu se kali o whawhikau. Amene. Wale maua le langi ngai po wale maua se tangata se tali o se whawhita uli wa kele mau whawhika uli wale ua mako i whenga ka nga hente o whawhika uli. Amen. Alleluia. Amen. O a whawhita uli e alia i mai teimile nei. Whasioki ngā kangaka. O misa anga. O fuala au whasainga. O le aisa. O le whewaiwea ingo ainga. O le whewaiwea ingo ngu. O isi tangata ua whai i le atua. O isi wale eise ava. Wale eise alofa. Wale eise makao. O mea umanga le wewa ari kaimiringei. Ua makua i whaasapasui ale lalolangi di kaimiringei mera o iei. Amene. Ai o le ase tali a tātou. O le ase tātou whesoa soani i whaafita uli mawhati a tā mai o lea uanga i mai po o lewa wewa i atu o lewa tutupu wa tutupu mai. Amene. E leo se tala whawhangongo le fionga le tua. Mai leo se tala maali e fo i le upo le tua. Amene. O le ale mea te tau ona whai le taimile nei. Lei o lea e mai mea ia, wa o mea ia. O mea ia sa le masani le mātou vai tau po le mātou vai taimi. E le te tupu whapeni mea ia taimi. Ai pe o se suinga fau le po o se ngalu le ua foi le ua whaki mai le keimirige. E o ai tupulanga tala wau makua ia afia i mea. Amene. Ai au no whape atu ia te oe le tai au nene. Amene. I le tusia mua Timoteo mta upu e wha. O lo tara noa ai le apostolo Paulo ilo nā tali i whale nganga o Timoteo.
Ma lo fa pe atoi Paulo ya Timoteo. Ile mo Timoteo mta upo fa. Lo fa mo bua se fa ngata le fa upo lua. Lo fa pe mai ya Timoteo ya Paulo ya Timoteo. A o lo tau tino mai ele nganga. E o ese ni si le fa tu e tau sanga amuli. La tau te fa longo ia nganga e fa se. Ma mata upo te moni. Ona ole pepelo tangata tala pepelo. E ua whaamuino la tau loto o la tau lava loto fua te ifo i le ua mea a asa. O le ala le mea ua kupur kaimini. O le mea kongu ale le ua hepe le laulangi kaimini. Amene. E iei tangata le au whaatua tua o ko solmuli. E iei tangata sa la tau alanga ina le atua ma la tau alanga ina le manu malo. O le ua makamakoea o ko step ngai kua. Ona ele pepelo la fionga le atua. Au le apopo inga le apostolo lo avelo na tali fa le nganga o Timoteo. Na ia apopo ai tu mau i le ngaluenga pe tu mau i fa tutua. Ona ele isi tali tato te maua mai fa fita uli wa tupu le lalolangi le nei. E tasi ale tali tato te maua. Ua na o Yesu wartaki. Amen. Ua na o Yesu ale tali o le tato wala i malo lea. Polo tātou whai to toa lea. Tātou te ulu whale atu ai le manuia ma le ola e whaavavau wa umo na saunia ma tāpena ina le atua mo oe ma. Amene. Aleluia. Wa le isa kali le lalonaki. Aisea. O le si vaenga whai meia. Wa le aisea lofa. Ma fui fia. Ona ua tupu tele lea. Lea mio lea pa. Amene. Wa le aisea va. Wa le aisea makau. Wa ola ka ngaka ia wa whapea nge lava ia o le ola ia lea o longa ia lava lea la lorangi mataulia. A whai o e whaafonga mai tai au nei. O tu atu o le oti e ele isi la sanga. Ele ngaka ni kunga mau oi. Ele ngaka ni kunga mau a. Amene. O le kunga mau ku wai o kako kingo. Ai o le si la sanga i ku aku. O le taimile naia o ema le kua o kusa o lo wanganga wa avelele. Ele ko yeisi sala moi ko kongur ko ngama ai ole ngal wenga le po le mata upu le o fa pena ona alanga ina le temele nei ele isa kali o ka ko fa fikauli e ka kaunga ka ko wa ole tali o ka ko fa fikauli tato te sala mo mai me o tato faia mali liu ese mai le leanga ma tato to e fo ia ke viso o ka ko kalia le o ye fai mali ma faola o nga mo le ka ko wa mo amen. E pe ono o tala no atu ia te oe. Aleluia, ili vai aso talu wai. E te tau ona tātou tā pena i so o se taimi. So o se aso, so o se minguke. Ai sea, tātou te leiloa le 2 minute po le kasi le minguke leilu mga i o lo soifua mara ora. Ke leiloa. Aleluia. Ai aona tā pena ma sauni tātou. O le ale kai me ke oki e po fe ale me ke oki e. Pe ke wai anu aku se mea la ve ailo vai e oki e nga. O mea whakau vai e ka ko ke leiloa. Amene. Ai o le fesilia le whaila auna. Wha amata wa e tā pena le te mina. Amene. Pe o le mea whakau e ka penga i ngā wa e. Aleluia. Whakau ka penga i ngā wa. Aleluia, e tātou te leiloa, e te le sila fia le teimi e te maliwa, o ke leiloa fora kai me ke oki, se wanga ua whailoa e lea kua iaki, o e kai me ke oki ai. Amen, ale tā penanga ia ma le sauni uninga o le tangata, e saungi ai e so o se kaimi, ma so o se aso. O le ale kaimi e wala au mai ai le tua, pe o le upo Yesu ni whai onso. Amu ia lea au auna e maua mai alono matai o lo whapeo na, ona fai o lale wingo le fai au au na saungi ka penga amen mo fiangi fala be lave mo fioki ka ngaka le fesili o lako o ka penga ka mi lewa o kupo le fala be lave fa fose amen o se foi ka ngaka o e lai o nga i lu mo le ku ai se ma fu mai fala be lave ko kupo fa penga ai o fesili e mo se ava ngoi le langi il ko inga mele. Amene, la be veka vale foi mai o nganga ka ka ko kongo ka vale. Ora visili e ke alu ile ola fa va ko inga fa vela vele.
Amen. Pe o le vaenga le nao le o te tala no atua ia te oi le tai au le. Ina ia tātou tā pena mo tātou sauni so se taimi. O le alama le taimi vala au mai ai le tua ia te oema. Awa e sauni e ke alu male a fifia. Aise au e mauki ngoa. Amen. Awangi o kako wo le mauki ngoa. Awangi o kako wo masapsalo. A lava lau tā penanga ma lava lau sauni uninga. E ke le fisilingia ma e ke le masapsalo fo esea. O e siua inga. O oea i le ola e whaangawau. O ngā ole ka penganga ngā le lalolangi le i re kaimiringi. A whapela o ngā ea e ke ola e ke le o ka penga i le mea le mare wha moe moe le a ngai mai. O le ala le taunu unga ma le. O le ala le taunu unga mare wha moe moe ngā oepe a mabai le olangi. Amen. O na ele tātou tā penanga. E le whai mo ka kou le lalolangi ringi. E le whai mo ka kou. O le lalolangi wa au mai e le tua. Ka kou ke ngongofo ai. E whaamanguia mai ai le koe a ka kou. Ma saungi e ka kou mo le isi a. Mo le isi langi fau. Ma le isi lalolangi fau. Amene. O le siva e ngā o te fia whaasoa ia te oe le tai au le. Amene. I le tuse lua Timoteo lu ta upo e tolu. Amene. Aleluia. Amen. Lua Timoteo mta upo e tolu. Lo fa pema ye foi le apostolo Paulo lo natali fa le nganga o Timoteo. A ia e loe oe le nei mea. O naso e ngata ai o mai ia so fa ngata. A wai a vea tangata mai alo lofa ia i lato. Ia te i lato. O e mana na o tupe, o e loto vii, o e wha mawarurunga, o e upuleanga, o e le wha longo i mātua, o e le wha fitai, o e a mioleanga, o e le loto a inga, o e tu mā vaenga, o e wha tua upua, o e le taofi mana o le tino, o e wha sawa, o e le alo lofo i tangata a miole lei, o e wha lata, o e so on fai, o e o wha feteina, o e o telele mana o i mea whawhiawhia, a le eise mana o i le tua. O e o pese i wa mio tua, a o le mana o i le mea, wa la tau te ena, ia e alo e se lava i tangata whapena. Amen. O le upule ai. O le apopo inga le apostolo na tuina i a Timoteo, le wakako iai kou wa i vai kaimiringa i wakako iai. Aleluia. Le o tato iai, o le ane mele ukupur kaimiringa. O leo fai loa mai e le apostolo e ale le ngalue o le nganga pa i o le tua ia te i tātou. Fai mai, aia e loa e oe le nei mea, o naso e ngata ai o mai ai o naso fai ngata kai mi kongu ari e o kako ie. Amen. Wa fai ngaka aso mi. Wale i loa kaka pefa whenga fua foe a mi o ka ngaka kai mi ngi. Amen. Aleluia. Le fai mai elo le apostole a Timoteo. O na aso e ngata ai o mai ai aso fai ngaka. Le waka koe e kai mirigai. Aso fai ngaka. O lea. A wai a vea tangata mai alo lofa i la tau, ia i la tau. Pa kupu le mea ngā. Ioi. E alo lofa ka ngaka ia i a la kou. Amene. E alo lofa la kou ia i a la kou. E alo lofa foi ka kou ia i a ka kou. Pe wale koe maua le mele sa ia i ngā vai keimi o le mā kofo ia o ngā kupulanga. O ke loinga lai maua le keimi ngai a leo koe, ai leo koe a, e leo koe kukusa. Amene. Taimi e sa moa pea e mai tauma. E shea. Amene. E ke kufa aku, e kufa mai. Amene. E ke sue aku, e sue mai. Amen. E whape whaisa usua mamoe. E ke manga oa le ko inga ia kofu asi fale lea i o kafa, i o kua oi. Masinga ipu sua mamoe ave iai. Mole rofa. Amen. Ai laku fo e ke sue masima pe ke sue kauanga le ainga le. E ke sawa akoa marfang masima le ainga le fa masima i lau. No mea ai. O le rofa. Ale ar kaimiri nge waka ko ye le taimiri nei wa tato ye yasengatai. Ile koe kupu kele le mea ngara kaimiri. O le ale mea wa fai. Ai alu ke sue masima le ainga le e whakau. E avere kupe e men masima.
Pe wale aise alofa. Amene. E pe ole upo Yesu le ka fai o so. Ua maalili le alofa. Amene. Onga wa kupu kele le amio le anga o le lalonaki. Amen. Hallelujah. E le ti ofo yo na foi mai Yesu yo na so. E pe ya o pongo. E fa pe nga foi kai miringai waka ko ya. Le la foi mai e Timoteo ilo na tali fa le nganga. O le foi mai e Paulo ilo na tali fa le nganga Timoteo. Timoteo ia e loe o ase ngata ia o mai ia so fanka. Ai mai ia lo fa ka nga kai ia la ko. O e mana nao I tupe. E le fa ponga ile o le kele le amio le anga le kai mi. Manga o kupe. Amen. O le sile a wala lo nga lue mai e le ti a polo manga lue mai e sa kangi a kako. O ngo le kele o kupulanga kala vou a fa inga le mele o le isa. Aisea, o le manga o kupe. A wai kuai loga maua sa kupe. O solo a fai le mele. Amen. Aleluia. Wai mai o e manga nga o I kupe. O e lo tovi. E ke popi ula lo I se mea. Al waku lole di inga kanga kayake. Amen. E awa no whape atu I atu o el tai aule. A whape o whamanu ia ina o ele tu e ala I so se vaenga le lalolangi o lo e au auna ma e ngalue aipo o tita alonga po alava ni mea. Awane ia te I tātou le di inga. Aisea o le maa losia mai neri. Amen. Ang ulis ka nga kay lakuro le vi inga ki e kau au. A makalonga fefe ke lunga whape kau au. Awale avei le vi inga I le tu. A vakula le vi inga kakai aki o e whamaulalo lo noko. A e kau e sikia le akua I lunga aisea. O le akua nga au mai le maa losia kako. Aleluia. Lela whape mai ia Paulo ia Timoteo. Ele ngata o e mana na o tupe. O e lo tovi. Masiala le mea le whamawalunga. Amen. Makua kele ale mea ngara kai mirenge. Ele fio mai lalo takaka. Amen. Ele fio mai lalo. Au se whātai inga le leile na whai e Yesu. E uia o Yesu o le tupu. Ainga makua whamau lalo ale loko Yesu. E uia o Yesu o ia e ngofo ele kukau makau o le kua. O longa kama. Ai le mangako Yesu le kulanga nga aisha. Nga sawa Yesu pe foi o isor ka ko fa sor ke mi bo baya. Nga sawa Yesu sausi awala mawalalo. Pa kusolea o le loto ua mawalalo. O le meanga le kupunge ya ka ko ai masha ka ko. O le makwafa mawalu ai le manga o le seko ilalo ilis. Amen. Ile manga ole singa ia ko ilalo ia fa maulalo longa loko iliska kai manga o foyanga ia makua alu ai lunga le levo le. Amen. Ale wingo le upule o ao sa mo le kana le. Ile iau. Ile imana malama. Telle o tangata. La to tele ilo ina le upu. La to tele imana malama foi. Ile faola tanga na au mai ele tu aisa e ke fa ai e mei ko kupu amene ka ko ke baba ai ko I meo ro anga I mai ma meo ko kupu o le makwa maka ki au meo ro aleluia au le foi mai ile ia Paulo I lo natali fa le nganga o Timoteo ele ngata o se ngatai e kupu ai le alo lo fa ka ngaka ia la ko o e manga nga o kupu o e loko vi, o e wha maururunga. Amene. O e upuleanga. Kasi lea mea o le makua upuleanga a kakaka. E o ai lungo ngei ala leo. Amene. Aleluia. A e wheme leo pole kua. A o le kewisiano pe o leo titala no ate iate oi. O le apo ua mauku sau ka penganga I whawhika uli wanga I mai. Amene. Ua o le taime lulu I na ilo talitonunga. Amen. Ua o le taime wa lulu I na le tātou mau. Amen. Angai loko kele ai sika ngaka o le ko kele. Ai awa go whapea ku ia ki oe. E tofo ina teito atasi tātou e ala I lau mau.
ma loo fo itali tonunga ia Yesu Keriso. O ila e lo mongi ele ke siango fa maungi. Mara ke siango ku mau. Ole kai melulu inga ila nga mau. Ongo lesi leva e nga tau atele. O ila e mako e kofo inga ia lo fa kua. Amen. O isi ka ngaka wapala ua vale ile kua. Se kulole mamanu ole. Amen. O isi ka ua leava ile kua. A le upo le fionga pa ia le atua. E le ulangia le li. Peila o vaenga i o te tatala noa te ia te oele te au le nei. Awana ia vea mea ia ma mea whape na ona foile le pe kau malu e lue ai lo karikongunga. Ma kau malu e lue ai lau mau. Ai e ka ofi mau. Amen. Le tu se whaalinga lo whape mai ai. O i lato uma ele o lato uma ka karikongu ia Yesu. Whamai ngā ka ofi mau la lako mau. Amen. Ele malu e lue. O awha whika auri ngau iei. Ai le ima whainga wha amamuruinga lo lako mau lea. O Yesu Keriso o ia lava o ne li. Amen. Peila lea mai ai le melea o le tātou po kalame le tai au le ne. Mai awangi e whaawao i mea ia la ko ke whaia. Au no ise foi Kerusiano a le lapa le tāpenanga, ma le lapa le sauniuninga. E ue nga involva koe ko kongo mea ia. Amen. E au la ona tāpena, ma e au na matala iso se kaimi. E le o ku waungoa inga i ka koe ki Apollo. Amen. E sau wale ki Apollo longa malosi, a le sau, a sau ki Apollo ngei, ele sau langa ai kia le saui, e koe sau fo i le skip. E sau a se ia maua oe, e sau a se ia maua kako. Ai au na wha malosi le prokalame ia te oe le tai au lene. E au ana e tu mau, i le upua le tua. Amen. O le si le malosi ango i tātou le au Kerusiano, o le upua le kua. E ao na tātou whaitau le upua le tua, ma whaatumu ina i tātou le upua le tua. Kako ke whakakauna i mea ia angai mai. Aleluia. Amen. A saula le ki Apollo i longa malos. A saula le fili i longa mai, ma e malonga koka mai. O lea ua lava tā pena ma lava sauni i tātou. I le upua le tua le ua keu i o kako loko. Kako ki kali ia koe la mea. Amen. Aleluia. La le siwa enga le sawai. E le ngata fa me o fa maulunga, o le upu leanga, o e le fa longo i matua, o le si le mea makuwa i kele kaimli. A fa longo mo se tala vou o e tai au le nei. O lo i ai ma lai ale a koe ku ulunga mo mor kala vou ai le fa longo i makuwa. Amen. Tu ar tu serfenga i tuai. Lota oto i na e wha malai a lea tua e moe mor ka ngaka e lea, e whe kuku i onga mākua, ma ka ngaka e mui onga mākua. Amen. A lea sawa i. O le wha malosi la lea apostolo na tui nei lo nā talifa lea nganga o Timoteo. E lea ngata whai mai la apostolo polo e a Timoteo. Awa e te upuleanga, o e le wha alongo i mātua, o e le wha aftai. Amen. O e whafkai e se mea le lewa whai e lesi tangata mo o. Aleluia. O se waenga leo te fiatana noa te atu o te au nei. Le koa kele i o ka ngaka, koa kele i o kupulanga karavou pei. Pei e le whalongo i makua. Ai e loa le leima i e mautinoa. Na tusi e le atua le tu la forno i te tonu le fionga le atua le sotolo mta upe lima. Lo fa pe mai ai le tua anga sila le akua ma lo le akua lo ko kele le fang ka mai ke fang nga isala e le uska ela ko maku ya foi la au mai le tu la fono e lima le e faima ta ia te tatou o e o lo fe ola me ke minge yo la ko makua la to te e ava i matua e fa le vale vai a sole soifua. Amen. Aleluia. Le ngata lea foi mai. O e le whaafitai, o e a mio le anga.
Wai whawhakai e lea kua se mea ua whai e lea kua mo oi. Wa tātou whawhataia e lea tua i se mea ua whai e lea tua mo i tātou. O kangi mea ua whai e lea kua mo kako. Kua i kele ama ngoa i mea le lei ua whai e lea kua i loso i fua mo no ola. Amen. Awaenga i pe ono o talatala noa tu ia tu ele tae aole nei. E ao na mautu i tātou. E ao na wha mausaliina i tātou. Auange i sa vea ku vai lua kako. O le kemi wai i, o le kemi wai o. O le kemi wai fafo, o le kemi wai kokong. Amen. O le so se vai pangoa e mingoi ele ke usiano ma so se vaenga tātou te angai e. E le kua ngoa ingana ki kilo ki Apollo ya ki oi. Ma, o le kemi e ke sasi ai. Attack oi. Amen. O le kemi o ke whare kongoi. Paka. Aleluia. Ai aona tātou tū mau. E aona tātou tū mau mo tātou whātou tua i le tua. I mea wāri i mai le temi nei. O le ala mata upo e te tau ona tātou wā ngā iai i mea wa te tupu mai. A whapea e whaalonga longo mai le tai aole nei alo e ola ina lea mi o le angama mea umai olo o whai mai e le apostolo le tai aole nei. Pei ono o whai tau atu i ate oi. O le ala le awala e te tau ona tātou whai. Ina ia tātou sao mai e mea ia ma tātou o ese mai e mea. O le awala pito sili au na tātou whaia. O le tātou ui ina me tā upo lea. Salamo. Amene. O le ala whainga tā o le tangata i tono le a inga posa o tani. Ai salamo mai koe whako ese i o mākua. E koe kalia oi ko kongo le a inga. Amene. E whapena fo ila le fina ngalo le tua. O anga sala i kele ma mea leanga ma mea umanga kako whaia. Ai a kako ui le maka upu po le kako o le salamo e makua i ka lia fia i le akua kako. A kako salamola ma kako o i le akua. E le koe mga kua i le akua u leanga e le koe mga kua i le akua au mea i anga whai e le koe mga kua i le akua mea umasa kako i esa o ngā kako salamo mo kako fo i le. O le ala mata upu lai ave i a kale si e fitu i Asia. Le tusi a whaalinga lo i a kale si e fitu nai ave le tusi a Ioane. Le whaalinga na ave i le angelu i le moto pa tamo i a Ioane. I e tusi se tusi ma e watu i a kale si e fitu i Asia. E kale si e fitu la nai tusi a whaalinga. O lai ave i le mata upu lea. Ma mea umaulo o lau ai ele. I le tusi le, o mea lai tu tupu tu tono le ka le sia. Fai mai le man matama le, ma le fai upu le sawai. O le nei, ia e salamo. E lai se si awala i talia i tātou e le tua. E lai se si awala i talia i tātou e le li. Ua na o le tātou salamo mo tātou fu iatu i ate ia. Amen. O le ao ka kua ngasala pyrke ke leo maungalai. Amen. O anga sala e makuai ne mawhai ke le lope whawhenga ai a kako o i le kua le salamo ka lia ma le fie le kua kako. Amen. Aleluia. E ane pango tale sa le tūtau mtau Yesu. Amen. Le pango tanga ola le olanga a kore a mio leanga fasio kangaka o amea umanga fia il pango kane. Wa kongula le sala le panka. E kakawanga e kakau le sala ile wa mio le pa. Tenga foi kako aga ko soli foi se kula fongo me se mere loka ka ko fra pipui. E fea aisea e ko kongi ele usala. Aleluia. Ale ungangi le panka le ngale ku kamka. Leo langa ko panka nga ke le lo Yesu fai le ngamle ngi. Le ame umanga lu ye kanga le fai ya. Ai le koe kaimi o le auki. Pei o ngofo yaku yaki o. Amen. Le koe kaimi o le pongka o le auki. Fai mer pongka le ngare kua ngavane. A fai o le alo le li. Fa ola o yaki o e a koma maungi. A fai mer pongka le ngare kuka makau. A ua ke upu vale. A ua ua kongur ka sala.
a ka ngaka le se me sana yo o inganga fa mau lalo ai le loko pa ka ma ia fa pe ai neli a fio lo malo ma ku ma ia fa mai Yesu o le aso ngai ele koe manga kua Yesu le anga le panka ele koe ma fau Yesu ya mi o le anga le panka aisha o nga leo mo le ava ngore panka fa mau lalo ai koe mi nguke por koe se konge oki lo ar panka ai nga ia fa mau lalo ma ia fa pe akulele ie ai fio i lo malo ia e manga kua ma ia fa mai Yesu ele o kai au amen ele o fa pe mai Yesu o le vai aso lea ala le kala Yesu mo fa ponka now amen o le aso le ngei ka ke feilo ai e ma o ile paradise o ka se ma ngai o ka amen aleluia aisa wala ngonga le pangoka lo se o ngo lewa kau lungo le sa kau le paule mela ma fa fa pangoka le o nganga o kia o malo man la lang ele ko yesus na ai ga ko sala mo mai ai lungo le kunga ma o le auki amen ka ko sala mo mai ale pangoka ai lungo le kunga ma o le auki ai fa fonga mai fo ta nei o le kerishano ma o le tangata lo fa ye pe le o langa le ni ele ai se ka unga le tangata fa ye me ia se ta unga ele se ka unga le nei pe ke u fa le aku ele ai so unga fuanga ile langi o le ta to le fionga pa ia le tu le fa pe mai ele apostolo po o e fai me fa pena ele fai le malo le tu mo lato tofi amen ele se upula au le tautala ale upo le to tonu le fionga le tua e ka kau foi la nga kakoa e ka kau kakoa we ai awa pe tala fa fa ngongo istanga ai e lo o le ale langi le ku lo sefu o e kapela amen e fisi fo ya u ya cha o le a fo i le ka mi o mai le oki akia o kapela aleluia amene awai ke ango fu i meo tutupu le lalolangi ma fai nga tangata ia fai i le atua le te tali tonu iai ma le Yesu le te umawina ka kalia la koma fai aga fai awe e tusi lima lava le lalolangi ia te oe mai tato a ia e ka ofi maua le mau ia Yesu Keriso tusi le wharinga fai mai walato le wha pele ino no lato wola walato ta ofi mau foi le mau ia Yesu Keriso amen o inga e kofo inga de kerisiango o lo kari kongunga malau mau e ke ku mau e ke le foi ya ona ole tuele e sila pe o fa ku ya ki o ele aule a ko kele pro ko like le ai ole mea lai ai lo faku malo loko ile ku o ingala stand ai le e fa ma lo si ai o ile ku e fa ma lo si ai ka ko ele nga o le ku amen wa pe ono tal no atia o ta yaule amen a war fai po se fulu na mta o pe luar Timoteo mta o peto a si sila ala fai po se fulu fa filo ato la sunga le fai aonga la le nga foi toa tai ma futa mai ta ya nei ile luar Timoteo mta o peto luar fai po se fulu lo fa pe mai ai ya polo ya Timoteo a oi wa e lo le lei lau mata upu o lawa amio o le loto mau o le fa maoni o le fa pale o le alofa male o no sai pa e pa sumartasi o sauanga ma me tinga o mea ia na o mai a te au i ane tioka ma iko nio ma lusa o sauanga fa pena na tinga ina ia au le ali ina ia lave i mai a te au i na mea umalava aleluia o ila tau mafoi o e loto i nano nofo ma le amio tua ia Keriso Yesu e sawa ina i lato e whalongolai amen
Ne fa malo sila la apostolo avelo na tali fale nganga Timothy. E a foi no fa pe ati at o e ka ko wole upule fa mai e ki mo ki. Lela fa mai Timothy o ta ne a o ele Cristiano. Amen. A ta to wole o Cristiano mai o alanga ina le mau ya Yesu. Wa e lo le leila wa lau mata upu le lau maka upu le e o lai. Ia e tau fi mawina le mau wa ia te tatou. E le ngata mo fai mai le apostolo. A oe. Oe. Oa. Amen. A o tatou. A o tatou. Ia tatou ilo le leila tatou wa mata upu. E le ngata le tatou mata upu. Ora kako wa mio. Ia ilo le lalorangi la wa mio. Amen. Aleluia. Le fa pe ka ko ke siangwa ka ko wa mi o fa ki apolo. Aleluia. Le fa pe nga. Amen. E ao ana ono resi le va enga e te tau na tatu baba ai nga ye. O isi e me to sina mai ai tangata ia Yesu. O isi e va enga to sina mai ai tangata le upo le tua. Ola wa mi o. Wai lea ngale masau wala ukanango. Lea ngale makwa waku wala uforfola. Aya vai kakale amioa. Ole makwa faale kongunga. E leo nga kusala. Le fa me leo polo. Awa lea moa faale nga kusanga lea. Lea veka. Amen. A faio titala noa le upo lea tua. Ia peisi la ukala ngoa anga ilunga ile mea. Leo ke kala ngoa nga ye. E kukusa ma lea amioa. Ule. Leo ke kala ngoa. Amen. Le ngata le nafe mai ia. O le mata upu o la wa mio o le loto mau. Loko mau. Ia mau lo loko ile di. Awange se ya isolo lo loko. Amen. Awange i ma se lo loko. O kako loko. Wai ia kai me fa penga yo kako loko. E vai ku lo la ia fa inga le mau le ia e me iris mele. Amen. E vai ku lo ka usaule mele na e okia kwa ile mau le. Ke ia lewa e whakanga. Amene. Aleluia. Vaenga nai pe ana tala noa te ate oi. O le ase tā penanga a tātou. O le ase tā penanga. Ale Cristiano e whawhita auri wani e mai. Tu mau. Auange malue lue lo loko i lau mau. A whai leo wahangi mai makangi ia ilo le wahangi mai makangi malolo sirkai mingai. Kero whakongi makangi le tu whale nganga leo te tala noa atu e ate oi. Le kele mo makangi malolo sile wa makau ngā makanga o mai e attack lau mau. Amene. Wa makanga o mai e whasanga ma attack le mau le ave inga e oi makau ave a. Auange e whawhiti le mau a waku yake oi. Amen. Wo saungi wo ka penga foi awia. Amen. O le ale me o ilo wona ia malau tapenanga. Makoi o ku maua ini me lewo o karkongu ia. Amen. Ile ma fai sa kasi nga ve ser o karkongu ile li. Aisha o le kua nga ia fo inga mai Yesu e maliu mo su ia. Per fa malosi la poskolo ya kimokio. A oi, ia e loa le lei lau matau. Awangi whawhewhea ka ko i mea wanga i mai o le laurangi ringi. A ia e ku mau le whaolakanga. Mai ka ngoi mau le maunga ia ki oi. E whaolainga o le maunga, e sefe o le mau. Oi, o Yesu Keriso. Peku inga koe alo se fua ma wakoelo uola o ke oki mo le mau lea. Ia le. Amen. Whamaro si au ma koe mo moli aku i le kako a inga le tino ke risor kai au lege. Aua nge i whaafuelufe sa singa lo mafau lo mau. Aua nge sa vea po vai lua po karikongunga i le mea ue karikong iai. Amen. Kua ko iai malo whaku malo loko. E ke kau ave i le mau lea ia Yesu. Aisea, ongor kako wala i malo lea i le langi. Amen. Ale maka upu le ka kau ka kala ngoi. O ame uma ku kupur kamingi, afa maula lalo pele upo ya ale akua nga faya Israel. Afa maula lalo lo ngu e wa ka o no ingoa, o nga owa,
onga o whaalongo mai lea i le laki. O lalo winga upu lea, hui li sana mo. Amene. A whapea fo i o e ola i le kulanga le pe o karakala ngoa ko yaki o e kai aoringe i ba inga umange i pe o whaalaua ko yaki o e winga i le wha malosi le aposkolo nga ave yaki mo keo. O le maka upu lai ka kaunga ka kowhia, ka ko wori sana mo, aisia o le whai ko kōrenga e ka lia i ka kou. O le ale kala le kualenga whai a ionga. Amen. Sau e alu i ngewa e whai e koe fast food po, koe fast food wau. Ai musu ia ionga aisia. E le manga o ionga e whiola na ngule, manga o ionga e whioki na ngule e ngasala. Mea nga alu e ionga sola le va alu i kasesa. E ngai le fia alu e kaule melenga whaikule a koe alu le ngule. Amene. Ai nga koe a winga mai e le a kua ionga. Koe ave ale whea oia ionga ale whai angi ngewa koe fast food po, koe fast food waso. Umala ko. Alale me nga kupu i angi ngewa. Mai mai inga ua wha longo le kupo ngi ngewa. I le whea aule o wrakpo mare perfeka. Whai mai ngā alu ese mai le kupu mai longo whuari. Ngā kakala ese longo ofu kau kupu. Ai ofu le ia karakala. Ai lau le furefu lungo longa uu. Whai longo lea. Sana mo. Amen. Le fasili nga kau ngula le mea fola le akua. E oki le fango le ngula. E le kau oisea. O le au wala le mawhai ei onga koe li leo le finga ngalo le akua. O le sana mo. Amen. E fo le ka koki ka uloko ale upo le akua. E le o le akua le o seka ngaka po se akali o le ka ngaka e fesuisu ia ilonga mafofau. E sili foi la le upo le akua. O le upo le akua. E fasili sili le akua nga upo esea. O ngai mafau le leile akua. Ma fe kuku ngai le leile finga ngalo le akua. I langa upo le waku esea. E le foi fua mai. E sawa malme e sawa i kua paka kua le upo le akua. Ai paule le awala e mawhai ei o nga li leo le finga ngalo le akua. Inga wa salamo mafo yaku le kangaka i le. Amene. Aleluia. Amen. Ele mangaku le akua se yang sala le. Wanga sala umanga mangaku le akua le a fango le ngu ngepa. Ai nga kalia le le akua le ngu wa a maka mai le kupu samo. Mai o i mangu wa sala mo. Mo anga popongi. Ka la ia le ngu o ka la ia le kupu la ka popongi kongo le ngu. O i mang yo wa vai. Anga popongi uma. Kalia le akua. Ma foi fea. Wa ui le au wala o sana mo. Ai a whapela ka ko ke whamaloloa ma. Mo whapenga un ka ko le fio mai lalo. Ia e fo ila le unga o le akua e whai a ka ko uru ngā mele. Amen. E ao nga ka ko ui sana mo. E le aila wa seisi a wala ka lia e ka ko e le aku. Le seisi a wala ka lia e ka ko e le ni. O le au wala o le tato ui sana mo. Amen. E a le ka li wha mau mau oa. Le kamau ainga ma le kele le kupe, halu manga ia. E ia whai elong ka maa maila o vai ngā oa, o ke anu. Amene. Halu wha mau mau le oa. Ka whirisau ngoi le kele o meo le lalorangi le kamau ainga ma le whai ka anga ma mea ngai. Alan mea kupu oi. Na koe a wa ia le pua ainga wa ai whakasima pua. Amene. Aleluia. Ma koe la ngonga le salamo ma koe fo. Amen. O le a mea o kako ui e keimingei, o le a lofa i o le a kua i a kako. O le a foi le anga salanga ke ui ei ma le anga sala o leo ke iai. O a foi whale kongo o ka ngaka ma mea uma le kako ke iai. Aua e ke ika, a i e ka kalo mo ka ngaka. Amene. O lai a lofa i ei le a kua. A o le mea lai wha kali i ei le a kua. Pei longa sala mo ma fo i mai a ke. Amene. Aleluia. Awa ke fe kuwa ka ngaka ia whika mai a kako wesea o le lu i kau le ngā o lau mau. Ia e ka kalo iai. Ia e whamanguia iai. Ia fe soasongi iai le akua ma ia ka lua iai le manga pa ia o le akua. Awa ke kali iai. Pau ala a whai sa ko mingi whai ia whamanguia le akua ia ki oi. Iai pele anga le leo le akua ma ia whamala ma lama akua le nganga pa ia o le akua ia ki oi. Awala fo sausa kangi e puluki ma sausa kangi e whapenga o nga whao ngā mai. E testa ila o maule pe monge o maule. Amen.
Aleluia. O le mea konga ka olea. O le kersiano. Awa ke feisi anga i. A ia kakala. Ia kakala mor kanga kala fiku ua mai oi. Amen. Aleluia. Ma ia fa mangui e so one day e le aso. Fa mal malama ia le ku. Aleluia. Amen. Ole pole vainga na le tal no te te ane. Ina wa fa maulalo le no oni neva i lumo le tu. Kalia le le. Ele fa ka winga le ku al mala le manga o fango ele ngo ngi ai sia. E wala nga ika le profeka le o yonga o o fa sa ele ku mo. Ai o fina ngalo le ku ngo wa kalia le ku le. Le fa maulalo longa ani neva mo la ko. Amen. Ole au wala le ngā kako ke ui ei pe a wha pewa kako wa. Wa kako se se mo kako whale ko. Ole a kua e lofa. E lofa le a kua le kanga kāmi ole anga mara kanga kāmi ole le. E le wha piko au wafale lofa le a kua. A ole mea lema ngā o ai le a kua. Sala mōma e foi bai. O ngā kako maua leo lea. Ole a vangoa e koe wha mungia mai ei le tua ia te tato. Aleluia. Pe ole wha pia mai ei le kako maka upu tai aole ne. Fa maka wa mau ku sau ka penga. Fa mau salima fa mau ku sa ka ko ka penga ngai me loa ngai mai. Amen. Awai ka penga me ko ngolo ai. E kele manga fa le kong simea. O le ase por kala me ke manga fa ko ngolo ai nga fa poi ponga maliu as fa ngau. E makwa i le manga o e se me fa le kong. Ai fa fera ka ko ka penga nga ile si tianga le anga mai. Amen. Wa yese ka ko ka penga ngai ba enga. Ka ko ke lido. Ka ko ke lido. Ai ye ka mi fame pe o e mo maka. Amen. Hallelujah. Le o ngala ka ko lo ke le ko sa. Amen. Ka ko fa so le upo le. Ai o me le aso sikianga. Sawar sikianga si o ngala le lumai o la le na o ngale a kausanga ako. Ar nge fa pengi fa ila ngoi le ot. A fu me fe. Le ai se makala. Amen. Le ai se makala, le ai se kapenganga, le ai se saunga, le se saungi. Amen. Vai ka ko fo le ye, fa me le po fa ni. Ye tau fi maule me wa ya o ngi a ve se kasiro wa, lo pale. Amen. Vai lo pale le ke wa pale ka ngakala le fa ka wasa. Amen. Vai ka ko pale marka ko fole ke wo foi o ngala o ngaso. Amen. Ai ale mo kwa vali yango ka ko ngi wo le banga folo le upole ku ma ka ko la nga inga le fionga le. Ai sawar ka ngakala le fako asa wa ngafi sa mo wol pale. Amen. Ba foi fer. Le ai se ka ko kapte ngaka. Le ai se ka ko saungi. Ka ko saungi me ye lu mai. O a mea le lalolangi o loka mawhai mai ake oi. Awa ke manga kele iai. Awa ke ango kele ese anga. Waste ilo kaimi ma wairo kaimi. Mo kako kaimi. A ia focus o ile wha moe le anga i mai. Ma ia kaula ila kako wa ai ile kaungunga le anga i mai. Inga ia kako sauwhanga i le ola ma le mawui e wha. Wa kako ente konga le mamalu lea ma le pa ia ma le malo leo lea kua. Se kako kere koe mangkua me ia. Amene. Kako kere koe mangkua me ia laulangi ngai. Ala kule whape o se mangua whango laulangi ngai. E whaakai o leo sawhanga. Ma foi fia. Leo po ia su le tolu o whaalinga e tolu mata au po e lusifu. Lo whape mai e Yesu. O te tūre whai te toa mo tu yatu. O se whaalongo i lo leo e ka kala re whai ko o ke ulu whale aku. O ia foi ma ke karisua whakasi. Amen. Le manga o Yesu e ka kala ia lo loko e se ia laku e kongu ia ki oe. Amen. E o foi lo fani. Peke a inga ka ngaka lea po lo uso po lo ko finge po ka ngaka ko a inga po siske masangi. E le mawhanga sau ka ngaka la sau sao kongu lo fani. O lana me manga umia. E koi koi. Peke masangi ai peke iloa. A ele manga o kakala ilo fale. Ele kakala isa o ia ke oe le ki male kakala. O le mea whalanga wa kupu ia Yesu. Pe o kau whaangoi ngoi mai Yesu ia kako.
Amene. Penga a makale kalesia o ye Yesu ko kongo le kalesia. Ai e nangere kalesia. Wa ku Yesu I fafo le fai ko o le kalesia. Amene. O ai le whakakau ye le kalesia o oe mao. Amene. A maka o kako pepese I leli. A maka enka ko fifia I le. Awa e nangere kako famoe moe. Wa kau su e mai sea wango Yesu I kongo o le kalesia. Amene. Wa kau su e mai sea wango Yesu ya ke oe. Ale ke lole upo Yesu. O ke kure fai ko koa mo kui aku. O se wha longo. Amene. O se wha longo I lo leo. Ka kala mai. Lale mga ongo Yesu la ye. Pero se ka kala mai alo loko se o kufa aku mea le leia ma oe. Amene. Ka kala mai al fai ko koa se uru fale aku o fia inu ki fa kasi ma oe. Haleluya. Lale mga onga re ngao Yesu la ye ke oku. Le mga onga ngao Yesu re ka oko ya ka ko le fa pe me Yesu ka kala mai al fai ko koa. Se o al waku se mai sa wi ki se yo wing wai. Se ye fa soa mai. A se o kufa. Amene. Aleluia. Le manga onga le alfafinge se ilungo le vai eli. Amene. Nga ukufia ile nga lala alfafinge le. Inga walu waku alfafinge. Ole loko wale loko alfafinge so. E alu wa ilungo le vai eli. Amen. Ele mafaya le vai eli le nga suia le olanga alfafinge le. Nga alu wa ya so uma. Ai le suia. Ai ngo feka ya I maleka ngaka le ai. Inga walu waku wa esele. Le vai eli le ku mai lunga. O inga langa fesuia inga esea. Ua uku fia le ngā lala o le fafinge. Ua kali le mga onga le fafinge esea. Fa mai Yesu. A ingu le vai o ke avaku ya ki oe ke le koe fia ingu. E ave o le vai e ola, e punga e o le ola e wha vavau. A o le vai ngai ke sau e ukua ia yaso uma. E ke fia ingu, mai koe fia ingu, mai koe fia ingu pia. Anga, a ingu le vai o ke avaku. E le ngaka e punga ia ki oe. Ai punga e o le ola e wha vavau. Lala le mengupu finge le. Hai. Ka mo e finge wale koe. Amene. Aleluia. Wa ola le finge se ola ngafou. Wa ngai loa le le finge ma wa loa le finge. Ole ali il ka ngaka le. Wa ia fai aku ole ngan wenga le ya ki. Wa ia ka wa ki ke ia me u manga ola I longa ola. Ai anga le fa maulalo fo le finge ma ia ka lia inga. Yesu ia ke ia. Ok, lo fo ele fa ola inga le finge ma ele suia le olanga le finge. Ala wala na e ka kaunga ka ko ui e le temile nei mata upo lea. O saramo. Saramo. Ka lia le ka ko e lea kua pea ka ko o lea wala o saramo. Ma ka ko wha maulalo I lele. Mo ka ko wha pea lea kua. Ua ura ka ngā ka ngasara. Awa o sau ia ke oe. O wha maulalo ia ke oe. O ang yo winga mingi o se o mea uma le anga sa o whai. Wha mole le kua wha mangaloa. Wha mangaloa. O ngai, sa ka ko whanga ngau mai malea. O ka kou le whangaunga le ko sa. Sa leise si o ka kou ngā ko koa. Ma fui fea, o ngā wanga sala lulua I ka ngaka. O ilanga wholofola I e le kua le kama o le asau e ku I mo momo le ulu o sakanga. Ma whaia le whao la kanga kele lea wa e ai mo manusia. Amen. Aleluia. E leise I singa sa we whai le whao taka. E leise Fa mai e leise ngā rua e ngā o le ngā wifo. Oi, o ia o le li se fua. O ia o le li o le taitu. O le li o le mangmalo. O ia o le keriso. O le alo o le tua e toa tasi. Mai sei le whaka o le akua. E le mangaku o le akua e ka ofi. Lo ngā kali. Ai sea. Nga whinga ngalo o le akua inga ia ola ka ngaka e kua kele. Ai whasioki lo ngā kali e kua kasi. Amene. O le langonga ngā o le akua ia ki oima.
O le finga ngalo ngao le kua ia ki kako. Ia kako sa whanga i le manguia ma le malo e wha avavau a uma wa ka penga inga i le atua mo oema. Si o kako ulu whale aku i le mamalu o le li o uma wa ka penga inga i le li. Amene. Ai re alo le maka upu ma le kako maka upu lo tala noa le temine. Ka penga masaungi. Ka kalo ma makala. Ile koe whengo fia songi. E oa le oso kuku e whaforo fale. Amen. Aleluia. Ia e makaala mai ka kalo. Kako makaala mo kako ka kalo. Fea le mea kako ke oe. Aua ke whasama sama ngoa o kako mafufau mo kako langonga. Ku o kako loko i le kua. Oa kako le lopo lea kako asfa msingo murmuri lea. Ai le leio nga kako woma kako whioki me kako ke oe. Aua e ka penga mo kako sau. Amene. Kako ka penga mo kako sau i so se kembe ke alu ai. Pe ke alu lau ka vale. Pe ke alu ke whainga aluenga. Pe ke alu ke aonga. O a uma me pe ke alu ki kolengi pe ke alu ke savani. Ia e loa. E ia le hoki me ua. A ia e alu ka penga. Amen. Aleluia. Le whape o maile si au mawhanga e laku o e le se whanga i o riba. O lana me momo, e momo au ki o eisa, e le eisa o ka penganga. Amen. Le eisa ka ko ka penganga. I le mawhainga ka ko kali ako ngi pulu ni ko ka ko riba. O ngi mea kau, o ngi ofu kau, o mea pui pui ai ka ko. Ka ko o saungi. Kako o kapinga. O le kufa le nganga leo ke whasoa ko ia o le taiale ni. Ia e ta pena ma e saungi so se kaimi. Ma kako saungi so se kaimi. I oso whainga ki a polo lo a ngai mai. Ma le kau whama ka umai o ka ngaka ma lalo langi nge ia ki oi. A ia e loa. Ia e ku mau i lau mau. Amene. E kofo inga o i lau mau. E kofo ina i tātou i le mau. Ia, awa le maule ngai whaola i ngai kako. Ia e loa mo tātou mauti noa. O Yesu lava. O ia na te whaamalo si awina i tātou. O ia nga ke le ko inga oe. O ia na te le tu ina i tātou. Awa o ia lava o le tu e wheso song inga i kako i me uma kako ke e. Ia nga le leile kua ia ki oe. Ia lofa fo i le kua ia ki kako. Amen. Ia tātou i loa. Ia tātou te talo mo tātou matala. E leo koe whaingo whia songi. Amen. Leo koe whaingo whia songi. O le sau whaere ki a pororo sai. Wale whairo ngā sikanga. Wa halu whaasoro a koa mea maaro le mele wa iei. Awala ne ia whapea e wa maalosi ki a polo. A ia whapea e. Peo le upo le apostolo Ioane. E sili le maalosi o le tutonu ia te tātou. Le malosi ngā o le ni ngai a oe. Ngai lo le ni ile whea lua lua ingai lau laki. Amen. Ngā mea kau wha whiwhiar ki a polo le saua. Ai wa siri akula le malosi o le akua ngai aki oe. O le malosi o le ni ile kukungu i akia. E siri akula le malosi o le akua. Ngai lo le kangaka le whea lua lua lau langi. Amen. Ia yeilanga le leo le tua ia te oe malo ahinga. Amen. Mai ei loa ia e mataala i te mi uma. Tātou mataala i te mi uma, na ia tātou whanau mani o tātou ainga. Ma kua i susu e awangoa mai arki a polo i soskani. E sepu loa lau wa ai. Whane kongu loa lau wa ai ma mea kako ke iei. Hepe lo mande. Amen. A iei loa. Ia e alua whaatasi ma lea tua i te mi uma tātou te oai. Awangi e whaamanu mō hua Yesu mawe. Walai se si la fitanga, walai se si mea ka ko ke sulu ye. Ale upu foi le pesel metis. Mau ya ao Yesu. Tātou te maluai. Amen. Mau ya ao Yesu. Tātou te maluai. Mau ya ao Yesu. Tātou te lafi linoi. Amen. O ia lava lo tātou to manga. O ia tātou te ngase ia i whawhita auli mawhati a tā mai. O leo o tātou ta iai te temile. O ia o tātou whesosoani. O ia o tātou sulu whainga. O ia o tātou malua papa. I whi tā ma whainga tā lo soe fuanga lo tātou uiai.
ma lo tātou la sia. Mau ia ao Yesu. Mau ia ao leni. Tātou te malu ai I mea whingata. Ma mea whitao ma tātou iei le kai teimile. Aleluia. Ia ei loa ma e mautino. Ia iei sau tā penanga. Iei le te me vala au ma iei le tua ia te tātou. Ai tātou te o atua laua umba o ngā kako ka penga. O le ale ngā luenga ma le whi au ngā. Mai e le akua ia kako. O le teimile tātou te o atua i mwhape. Mai le tua. Le au ona le le ia ma le whamau i uru whale. Ale au ngā le loku kau sanga uma. Whamaongi le loku ma mea uma. Ai o le aso whamasinonga e laku whape ma Yesu. Sorry. Ke le ilo oi. Le au ona le a ngai ma le whamaongi. Uru fafo. I le mea lo tau whai eile tau whai tangi aue. Ma le lili vau ni fo. Ki fia whaalongo se kala whape ngai le aso. Ka ko ki fia whaalongo se kala whape ngai I le aso. Amen. Whai ma whakai ka inga re kaimini ngai. Ai laku se mea vai se wala ulia. Ai laku ai le se wala ulia le ane meso. E ke le uru whale kukongi o. Le ane mea kupuia ki oi. E saulo maasi asi. Amen. Peo wai maa. Aleluia. Peo kako mama. Aisea. Ura kako ama fau kako i honga ni mea lai kako konga i leisa kako i ngō o iei. Whapena umma le aso le li ima le tāpe nanga le tu. Se mea I ngā maa ngai ro kako ako e whape mai le akua. Lau whanga au e ngā u whale maia. Uru whale maia le fia o kowari. Amen. Se mea I ngā maa ngai. Pe ia o lo pale lea. O le pale leo lau ngā luenga lea ngā kuaku ia ki oi whai. O le pale leo oele sa e mōni mau. O le pale leo oele sa e whaali liwinga anganga o kangaka I le li. O ka se mānga ia. E ke ngofu aku o wharonga kongoa e se rau wharonga. Amen. Aisea, ua e loa, ua e u whale le mamalu o le tu. Ina ua kako whako kua ingara kako mau. Sa aungi ma ka penga. Amen. Te talo ma mātala. E reo koe umi. Ua whai te toa le awhio mai o Yesu. Sa auni ma tā pena I tātou. O a mea ro wevesi mai le laurangi ma mea loa ngai mai. A wanga ia veke le yeilo ma fawhau. A ia focus oi le wha moe oi le kerusiano ma tātou le kerusiano. O le sitianga. Ma le aso le wha msinonga le tu. Amen. Pamanuia le tua si o ainga nei tai au. O se tātou mata upuna o whaasoa mata tala no ate ia te oi nei tai au. Ia manuta le ina lava le nei aso ma le whai unga le nei vai aso. Ia leanga le leo le tu I tono ainga. E foi pui ngā le tu e so se mea e fe malanga iai. Sau sa wina I tātou le mano le toto ke riso. Aleluia. Toma. Umana mātou mata uputu inati ia te oi. Anga le lei lau whanau masio ainga le nei tai au tama. Pui ma le leo I la toi mea uma mātou te whewa iai. Sau sa wina mātou le mana lo toto whalo loto lo toto ke riso I lungo ta vale. Mātou te whewa ai pe mātou te mumoe o whea lamore mea mātou te iai. E iai whaatasi mo e au angelu e tola wapi ma leo I mātou I mea uma mātou te iai. Mo mātou ufafo mo mātou ufale. E iai lau pui ngā malu ia te mātou. Tui nātu nei a mātou whanau. Tonu a onga mātou tonu a ngā luenga le tua. E iai lo wanga le leima lo file mu ia te lato. Ia whamruia oisi o ainga le nei tai ao le tua. Ai a fo I lava le vi inga ia te oetamai. Ono lo suafa Yesu. Amen. Ia o le tātou por kalame nā mara whai unga ngā tātou por kalame le nei tai ao. Ia manu te le ino le tātou ainga. Tātou toi wheloa ili vai aso fauanga fo nei. I le suafa Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. God bless.